Уыцы бон ма Ирон театр ногӕй бӕрӕг кӕндзӕн «Ревизор». Уырыссаг литературӕйы классик Николай Гоголы ӕнӕмӕлгӕ пьесӕйы равдисдзысты дыууын ӕстӕм ӕмӕ дыууын фарӕстӕм мартийы. Ацы хатт ыл бакуыста театры сӕйраг режиссер Уалыты Гиви. Сӕйраг роль хъазы ӕрыгон актер Еналдыты Дмитрий. Уымӕй уӕлдай ма дзы архайынц Гуыбиаты Хъазыбег, Тынг Зӕлинӕ, Земыра, Бӕцӕзаты Индирӕ, Сухъаты Хъаз. Ничи. Мӕ спектакль цыдис мӕнӕн кӕддӕр, фӕлӕ абон абоны мах сарӕзтам абоны цардмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ агуырдтам цыдӕр ног ахорӕнтӕ, цыдӕр ног фӕзилӕнтӕ. Ер цас ауадысты, уый зритель зӕгъдзӕнис, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, стӕй мӕм афтӕ кӕсы, цыма спектакль адӕм зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Уымӕ дзы, уымӕн ӕмӕ дзы абоны фарстатӕн ис дзуапп. Городничий, раджы дӕр мӕ фӕндыдис городничий ахъазын. Емӕ мӕ бӕллиц сӕххӕст. Кӕддӕр мӕ ревизор фӕндыди хъазын, мӕ мӕ къухы нӕ бафтыдис. Уый фӕстӕ та мӕ фӕндыдис городничий. Уый дӕр мӕ къухы нӕ бафтыдис. Фӕлӕ абон мӕ къухы бафтыдис. Емӕ мӕ ныфси, мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕнис, уый.